Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International hmangin thawngṭha kan i hrawmnak a voi li nak tiang kan lim i tu voi nga nak si lai i zarhhnihnak chungah voi voi nga nak si lai i Jesuh nih i ralring u tiah a kan cahmi kha tampi chungin Farasi thilnu an cawnpiaknak i ralring u. Sadusi thilnu an cawnpiaknak i ralring u. Herod thilnu i ralring u tiah a ti i Farasi kha mi vanchia le an sinak he khan zan hnih kan chim caah Jesuh nih i ralring u timi pakhat nal profet hna kha i ralring u ti a chimmi kha caan kan a hlei tein kan chim ti lo i voili sermon si ṭhan lai caah Jesuh nih philh hlah u tiah bia kan cahmi philh bak lo dingin Jesuh nih bia kan cahmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rat i a pa nih a van fial chan vawlei ah a rian ṭuan dingmi vialte a ṭuan chungah siseh van a kai lai ah siseh hihi rak philh hlah aw ti a kan cahmi cu a biapi taktak mi thil pawl an si. Cucu Mathai cauk chungah hin voi tam ngai kan hmuh i kan caan he zoh chin a dihlak in kan chim khawh lai lo caah kan chim manh tawk chim khawh kan zuam lai i mah cu Jesuh nih philh lo ding a kan cahmi chungin tutan ah Jesuh biacah ti lai i philh lo dingin Jesuh nih bia kan cahmi Jesuh biacah philh lo dingmi ti lai i pakhatnak pahnihnak pathumnak palinak ti 1 2 3 4 tiang kan ṭhen lai i pakhatnak nihin ah kan i hrawm hna lai. Cathiang ka rel lai. Mathai dal 12 caang 38. Cu tikah phungbia cawnpiaktu saza tlawmpal hna le Farasi mi tlawmpal hna nih khan an hun thawh i, saza khuaruahhar pakhat in kan tuahpiak law kan duh ko hnga an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, tuchan mi hna nan va ṭhalo in Pathian zei ah nan va rel lo hringhran dah? Khuaruahharnak pakhat in tuah nan ka tuah nan ka ti. Ka tuah lai lo. Profet zawn ah khuaruahharnak dah ti lo kha cu khuaruahharnak zeihmanh kan tuahpiak hna lai lo. Ngapi chungah Jonah cu nithum le zanthum a um bantuk khan mi fapa zong cu vawlei chungah hin nithum le zanthum a um lai. Biaceihnak ni ah cun Nineveh khuami hna kha annih cu Jonah nih phung a chimh hna tikah an sualnak kha an i ngaihchih caah an dir lai i sual an in phawt hna lai. Hihi kan chimh hna, Jonah nakin a ngan deuhmi pei hika ah hin a um cu. Biaceih ni ah cun thlanglei Sheba siangpahrang nu kha a dir lai i sual an phawt hna lai. Zeicahtiah anih cu vanhram dingin a ra riangmang i Solomon fimnak kha a hung zoh. Atu hi Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um, tiah a ti hna. Mathai tal 13 caang 16. Nannih tu cu nan van a va ṭha thiam dah! Nan mit nih a hmuh i nan hna nih a theih. Hihi philh hlah u, nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi a si, tiah a ti hna. Cathiang thlawchuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak sa Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Philh lo ding Jesuh biacah part 1 kan ti lai i part 1, part 2, part 3 tiang in kan chim lai caah philh lo ding mi Jesuh biacah pakhatnak si lai. Le Jesuh nih atu ka chim cang bantuk khan philh lo dingin bia a kan cahmi a biapi mi tampi a um i cu chungah cun pakhat kan philh lo dingmi te ah a chimmi te Seba siangpahrang nu kong le Jonah kong a chimmi te kha hi rak philh bak hlah u. Atu i nan hmuhmi le nan theihmi hi aw Nannih cu nan mit in nan hmuh, nan hna nih a theih, nan kut in nan tonghmi hi zeitluk in mit van ṭha, hna van ṭha le mi van ṭha dah nan si. Nan mit nih a hmuh i nan hna i a theihmi hi minung tampi. Profet tampi hna le a ti. Pathian mi tampi hna le siangpahrang tampi hna hmanh nih hmuh an rak duh nain an hmuh khawh lomi dakaw a hmutu nan si cu tiah Jesuh nih a rak chimmi te hi. Pakhatnak ah kan bia fian khawhnak hnga van langhter ka duhmi cu ka chim zungzalmi Christmas lai sermon ah tam ngai ka tel. Genesis in Deuteronomy tiang cu Moses cauk ti si. Cu a si lo si le prophet cauk tiah ṭhen ṭhan a si Salm cauk. Genesis in Malakhi tiang nih hin kannih nih kan hmuhmi le kan theihmi Jesuh Khrih kong hi drama in siseh, hmuhsaknak in siseh, a chuah lainak ding kong siseh, a thih lainak ding kong siseh an rak chim i cu an rak chimmi Messiah Israel siangpahrang thar khamhtu ding a chuahnak ding kong cu an hna nih profet hna nih an rak chimmi an theih i Moses te hna nih darul tarnak in siseh lanhtak puai tuahnak in siseh lungpi chung in ti a chuahternak chung in siseh tampi a thlam in hmuhsaknak an rak tuahmi vialte kha zeitik ah dah a tlin lai tiah hmuh an rak duh i co an rak duh tuk nain Pathian tinhmi caan a phak rih lo caah hmu manh loin tampi an thi. Cucu Jesuh Khrih vawlei cung a len lio ah khan Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuah. Zei ruangah dah cu khuaruahhar cu a tuah tawn tiah cun ti. Zei ruangah dah cu khuaruahharnak cu a tuah tawn tiah cun amah Jesuh nih lar duh caah a si lo. Amah Jesuh nih minthan a duh caah a si lo. Zei ruangah dah cu khuaruahhar le hmelchunhnak cu a tuah tawn tiah cun amah Jesuh Khrih cu Jonah nih a thlam i a rak langhtermi, Moses nih darul in a rak langhtermi, Israel mi hna nih puai ngan tampi in Lanhtak puai, Deuthlam puai, biakinn a puai ti bantuk in an rak langhtermi vialte kha amah Jesuh Khrih ah hin a tling i amah Jesuh Khrih cu Pathian nih Israel mi hna kan pek te hna lai tiah kum thong tampi chung bia a rak kamhmi hna kha a si ti kha an zumh khawhnak hnga ding ceu ah khuaruahhar a tuahmi a si. Le cucu Judah mi nih cun khuaruahharnak lawng te kha an kawl zungzal caah kan theih bantukin Greek mi hna nih cun fimnak in an kawl i Judah mi hna nih cun khuaruahharnak hmelchunhnak lawng te an kawl caah Judah mi hna nih an zumh khawhnak hnga ding caah khuaruahhar kha tampi in tuah seh ti an duh lengmang i Bible catialtu nih hin Matthai nih khuaruahhar khuaruahhar a ti tawnmi hi Johan le bang ahcun khuaruahhar nakin hmelchunhnak ti biafang tam deuh a hman. Le Falam holh a theimi nih cun February zarh hnihnak le zarh thumnak ah C ministry hmangin Johan dal khatnak in dal 14 ka chimmi um lai i ngaih khawh rong rak i zuam te law hmelchunhnak te lo te hman i khuaruahhar kan timi cu tahchunhnak ah khuaruahhar kan timi cu thil mak ngai khuaruahhar ngai a si nain a hmelchunhmi a um lo ahcun a dih colh ko. Tahchunhnak ah mi pakhat a thi a tho ṭhan khuaruahhar si. Hmelchunhnak a si lo ahcun khan khan zeihmanh sawh duhmi nei lo. Sihmanhsehlaw Jonah hi ngapi paw chungah ni thum le zan thum a um hi khuaruahhar men a si lo, hmelchunhnak a si ti. Cucaah cun Jesuh kha Farasi mi hna nih hmelchunhnak kan tuahpiak, khuaruahhar kan tuahpiak ṭhan ti an fial lengmang caah Jesuh nih tuchan mi hna hi nan thinlung a va zer tiang hringhran dah, nan va ṭhalo hringhran dah, khuaruahhar le hmelchunhnak tuah nan ka fial, tampi ka tuah cang nan nan ka fial lengmang, nan ka zum duh hlei ṭung lo, cucaah zeihmanh ka tuah lai lo. Jonah hmelchunhnak khuaruahhar timi dah ti lo cu zeihmanh ka tuah lai lo. Hihi philh hlah u. Kan chimh hna, ni dongh caan hmadung bik biaceihnak ni ahcun Nineveh khuami hna kha an hong dir lai i ti. Nineveh khuami hna kha an hong dir lai i annih cu Jonah nih ngaihchihnak thawngṭha a chimh hna i cucaah cun voikhat te ngaihchihnak thawngṭha a chimh hna i annih Judah sorry Nineveh khualipi cu an khua dih lakpin an i ngaihchih i Pathian kha an zumh caah Pathian velngeihnak an co ti. Cu Jonah cu aho hmelchunhnak dah a si keimah hmelchunhnak si ti. Jonah cu ngapi chungah ni thum le zan thum a um bantukin mi fapa zong hi ni thum le zan thum vawlei chungah um ve lai i thlan in a tho ṭhan lai. Jonah nakin a ngan deuh mi ka si. Jonah cu ni thum le zan thum ngapi paw chungah um i a tho ṭhan. Sihmanhsehlaw Jonah a thi. Kei cu vawlei sual ruangah thah ka si lai nain ni thum ka tho ṭhan lai i zungzal ka nung lai. Nineveh khualipi nih cun Jonah chimmi te voikhat ngaihchihnak thawngṭha an theih an i ngaihchih caah Pathian vel an co. Jonah nak a ngan deuhmi ka ra i ka biachimmi nan ngaih lo caah hin hi kan chimh hna philh hlah u. Nineveh khualipi mi hna khi biaceihnak nih a sual an phawtu hna an si te lai. Ti. Le cucaah biakam hlun i khuaruahhar kan timi vialte hi khuaruahhar a dong lo cu. Jesuh Khrih hmelchunhmi a si cu. Cucaah Jesuh nih zei ti? So, Solomon nakin ngan deuhmi ka hen ka um ti, profet nakin a ngan deuhmi ka hen ka um ti, biakinn nakin a ngan deuhmi ka hin ka um. Sihmanhsehlaw nan ka zum duh lo, tiah ti le. Cucaah cun a thei i a zummi hna cu nan mit hi mit van ṭha, nan hna hi hna van ṭha taktak si. Zei ruangah atu i nan hmuhmi le nan theihmi hi minung tam tuk nih hmuh an rak duh i Pathian mi tam tuk nih theih an rak duh i profet tam tuk nih hmuh le theih an rak duh nain hmu manh lo in an thi. Sihmanhsehlaw hihi philh hrim hrim hlah aw, nan hmuhmi le nan theihmi hi a sunglawi taktakmi siangpahrang vialte lakah siangpahrang a simi a hngal i a zummi cu mi vanṭha nan si ti le zei ruangah dah siangpahrang vialte lak i siangpahrang a sinak le mi zei nih dah hmuh an rak duh tuk nan an hmuh man lo i a hmutu a zumtu kan sinak kha zei ruangah dah mi vanṭha cu kan si, zei ruangah dah cu philh hlah a kan ti ti kha Solomon le Sheba siangpahrang nu an i tonnak in kan zoh hna lai. Sheba siangpahrang nu hi atu ka chim bangin Jesuh nih hihi philh hlah u. Ni donghnak ah cun Sheba siangpahrang nu kha rak dir ve hoi lai i anih nih cun Solomon minthannak a theih tikah hna lawng in thei loin a va kal bak i a va ton i van vanram dengin ram hla pin a va rak fuh. Solomon nak in a ngan deuhmi Solomon nih a hmelchunhmi Jesuh nan sinah a ra nain nannih cu nan rak fuh lo mu. Kei cu Jesuh nan hmuhmi Jesuh kha ka rak hmu manh lo i Jesuh a hmuhsaktu siangpahrang Solomon hmanh kha pei lamhla pin amah hmuh duh le amah bia ngaih duh ah ka rat cu tiah Sheba siangpahrang nu hi a rak dir te lai i sual an phawt te hna lai tiah ti. Le Sheba siangpahrang nu hi Jesuh bak nih a min a van chim ṭhan i sihmanhsehlaw Baibal nih a min mah cu si tiah a chim lo caah tuanbia i an va ṭialnak dah ti lo ahcun hmuh ding um lo ve. Kha Ethiopia ram na rami si. Ethiopia pawl khi hi nu i ukmi hna cu thlah an si tiah an ruah i kha Baibal um lo minak cun a Baibal te kha kan van zoh lai i Siangpahrang ukkhatnak dal hra cu kan zoh ding si lai. Zei ruangah dah Sheba siangpahrang nu bak cu Jesuh nih a min cu van chim ṭhan i timi te kha rel lai. Sheba siangpahrang nu nih Bawipa min kong i Solomon minthannak kha a theih tikah amah cu a harmi biahalnak in hniksak awkah a ra. Thai. Sheba siangpahrang nu nih Bawipa min kong i Solomon minthannak kha a theih tikah amah cu a harmi biahalnak in hniksak awkah a ra ti. Solomon hi kha a mak ngaingaimi cu Solomon hi David fapa a si. Cucaah Israel siangpahrang a si. Cucaah Jesuh Khrih hi Pathian nih Israel mi hna a kamh tikah David tefa in a ra lai a ti bak ve. Le Solomon hi Solomon nih hin fimnak a neih hlan ah hin Caw thongkhat raithawinak ah pek. Amak ve aw thongkhat. Le caw thongkhat cu voi khat pek ah pahra a pek si lo. Nikhat ah pakhat lengmang in rai a thawi i thongkhat a pek cu. Ni thongkhat ti cu mu. Le cucu zei ruangah dah a tuah tiah cun a pa David nih a fialmi si. A pa David nih David a thih lai ah hin Solomon nih siangpahrang ṭuan ding hi a ṭih taktak. Zei ruangah tiah cun Absalom te hna nih a pa kha an doh i David nih fa tampi nei ve cu mu. Ṭhutden le pakhat lawng a si tikah Absalom te hna nih David bak kha a ṭhutden a uknak duh bak an doh tikah David a thi i siangpahrang ka ṭuan ahcun unau tampi le dohtu tampi ka nei lai. Israel mi uk an har zia theih, an lungruh zia theih. Asinain kha David nih a thi lai te ah Solomon cu a ther ciammam mi David thi lai te ah David nih au i Solomon pasal na si lo maw? Zei ruangah dah ka thi ding cu na ṭih ti. Minung phung si kan pupa hna zong an thi kei zong ka thi ve lai i kan pupa hna an i dinnak hmun ah kai din ve lai ti. Ralṭha ngai um tuah ti. Cucaah hi bia hi kan cah ti. Moses nawlbia vialte kha na zulh hna i ke ah vor ah na pial tak hna lo ahcun na umnak, na kalnak, na zohnak hmunhma na hoinak paoh ah Pathian thluachuah an zulh lai. Cucaah Pathian aw theih ha a biapit tuk caah siangpahrang na ṭuan khawhnak hnga ding caah cun Pathian aw na theih hau ti. Cucaah dawh atu i raithawinak a pek ka timi thongkhat kha a pa nih Pathian aw a theih khawhnak hnga ding caah tuahter mi si. Rai va thawi law Pathian an chawnh te ko lai ti. Nikhat a thawi chawn hlei lo, ni thawi chawn hlei lo, a thawi lo bal ni thongkhat tiang caw thongkhat na pek ko hi. Nawl cu ngai bak ve, nawl ngai thluachuah co cu. Kan nih sisela eh ni sarih ka thawi cang le zeizong a ra ni zakhat ni thongkhat a tlinnak bak ah Pathian le mang in chawnh ko. Ni thongkhat a tling le huam ve ti lo lai hngilh le ai ni thongkhat tling cang le thongkhat tiang zong zei aw zong theih bal lo cu lai hngilh lai hngilh lio ah Pathian nih bang in chawnh le Solomon tam tuk na ka pek cang ti. Amak ve aw kan nih cu Pathian pek lawng kan ruat le Pathian bak nih no Solomon cu tam tuk na ka pek cang le aza atu cu keimah nih kan pek cang si ti cu te ka Pathian tai khawh si lo cu mu atang ka chim than te lai. Cucaah cun tam tuk na ka pek ve cang le ti asia cun keimah pek caan si ve cang le ti zeidah na duh ka hal ti a ti le Pathian nih chawnh tak ko a pa chim ning bantuk te nawl a ngai le ni thong khat rai a thawi le nawl cu ngai bak cu mah cu bak cun Israel mi hna tluang tein ka uk khawh i ka hruai khawh dak hnga ding caah fimnak ka herh te ko. Cucaah Pathian nih a zeidang rumnak le minthannak zong na ka hal lo i Israel mi hna ca i ding te le ṭha te na uk khawhnak hnga ding caah fimnak na ka hal caah na hal lomi tiang kan chap e ti a timi si kan theih ka chim ti lai lo. Cucaah a fim bik mi hi Solomon si cang. Le a ngaingai ti ahcun Solomon a fim tuk kan timi hi a nu hrin chuah khenak si lo cu. Pathian nih a pekmi fimnak a si. A si ahcun van lei fimnak cu aho ah dah a um tiah cun Jesuh Khrih a um hi. Cucaah cun Jesuh cu kan nih caah kan khamhnak, kan tlanhnak le kan fimnak caah a ser ti. Cucaah cun Solomon nih a chimmi fimnak vialte khi khoika dah a va dongh tiah cun Jesuh ah a si cu. Le Jesuh kha amah chan lio ah a fim tuknak le a cawnpiaknak le khuaruahhar a tuahnak nih khan kha lio chan vuleipi kha a hninh dih ti. Jesuh zong mu. Solomon zong hi amah chan lio ah Bawipa Seba siangpahrang nu nih Bawipa min kong i Solomon minthannak kha a theih tikah amah cu a harmi biahalnak in hniksak awkah a ra. Jesuh hi A cawnpiaknak vialte khuaruahhar a ṭha tuk a fim tuk tikah zei hi vialte fimnak khoika dah a lak hnga sianginn zong a kai ṭung lo nak ti phah cu mu. Cun ka fim ka thiam ai timi hna, Sadusi mi hna, Farasi mi hna, phungbia cawnpiaktu hna vialte nih ka chim cang kha hniksaknak sual phawt duh ah Caesar sinah ngunkhuai kan pe lai maw ti bantuk nupi maknak kong ah zeitin thlam kan nawlbia nih khan cawnpiak ti bantuk biahar har tam an rak hal cu an rak hniksak cu. Le cu bantukin Solomon zong kha biaceih ning khuakhan ning a fimnak kha Bawipa sin a rami a si caah vulei cung khuazaram kip kha lio chan ah khan Solomon fimnak nih a cul dih i cu kong cu Seba siangpahrang nu nih a theih i a harmi biahalnak in hniksak awkah a ra ti. Seba siangpahrang nu hi mi men men a si lo ti cu van tuak ko si lo. Ram khat i siangpahrang bak a si kho ve mi nu cu mu. Cucaah siangpahrang a si ve mi nih khin dawh biahal ding tam tuk an neih cu. Zei ruangah tiah ram mipi hruainak ah, biaceihnak ah, khuakhannak ah thil a harsa mi phi sin ning a tam tuk cu. Cucaah Solomon fimnak kha a hnan a rak theih i Solomon cu a fim tuk ee an timi hi a si taktak ngaingai hnga maw tiah a fimnak kong theih a duh tikah a nunnak ah a hngalh khawh lomi biahalnak tampi a um i cu vialte cu i chiah sawh loin Solomon cu a fim tak ngam a fim ahcun ka harsatnak vialte cu a ka lehpiak lai i bia ka halmi a ka leh lai i a ka phisin piak khawh lai tiah Seba siangpahrang nu nih a ti ti. Ṭha bak. Ka hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sinah ka ratpi tiah kan ti cu mu. Kan hngalh khawh lomi thil hi a tam tuk cu. Nai ah Covid zawtnak nih ram a van den i pastor tampi le Pathian mi hmanh an hong thi i kan ruah lo ning tuk i hong si ca maw si hnga thei hlah biahalnak a ra ciammam i zei ruangah thla pastor tam tuk an thi pastor deuh a thim ko hna lo maw hei ti phun khin an ti le keimah zong ka zawt a thi ding cazin rumro an rak chiah le an ka hal le ka ti tawn mi hna cu a ṭha deuh in tuak hnik u Kawlram a thimi vialte cazin lakah hin percentage in tuak seh law kha Pathian rian ṭuantu dihlak khawmh hmanh ah 140 50 hrawng an va thi hmanh ah Kawlram i a thimi vialte percentage in tuak an tlawm te ko cu ta ka ti hna. Pastor minthang deuh le mirum deuh an thi len ti a Pathian thawng a tam tam tuk rih. A percentage zei ding chim ding zeihmanh a um lo. Le ka chim duhmi cu zei dah si? Minung ruahnak in pastor le bochan deuh mi ṭha ṭha an thi tiah kan ruah le Pathian sin ah biahalnak kan tuah ko cu. Pathian rian ṭuan cuahmah mi hna kan bochan ngai mi hna an thi. Covid lio i a hmur zong ai hup ve lomi, a zudin zong thlah hlei lomi, zu a ding i pathum pali lamkam ah a ṭhu i zudawr um ti lo caah tiva kam kan sang hrawnghrang khi bura chak hrawnghrang hna a zu a ding ai kual pengmi pawl hna an thi hlei lo. Minung ruah ning ahcun pastor te hna hei dah mi an ni pawl hna hei thih deuh ding khin kan ruah cu. Ka chim lengmang kan hngalh khawh lomi thil hi tam tuk. Malaysia pastor ka ṭuan kum thum. Kan nih nih khua le kan khuami hna siseh, sang le veng le salawh rualchan nih siseh, Malaysia ka unau si ka salawh a si ti hmanh i kan hei chim ngam lem lomi, kan va i theihter ti lem lomi, rian zong ṭuan ti loin mi phaisa a hal i lam le thlanmual luk lakah a riakmi hna hmanh kha an ngan a va dam chuachuai. UN lei zong ah an au lio zong hi voi li voi nga au khawh ti lo mi hna kha ne hnu ah an va kal i ramdang hna an va lan thluahmah ko. Khrihfabu a daw i rawl ul tein thla cam i rawl ul i thla cam mi hna an kir le palik nih an tlaih le thong an thlak ko hna. Khrihfabu upa sau taktak a ṭuan i thla cam bal lomi pawl UN ah an case a tluang tuk i ram ṭha an phak lio ah Khrihfa upa fel taktak hna a kal kho lomi hna tampi um ko. Kan hal dingmi biahalnak hi a tam tuk kan hngalh khawh lomi hi. Sihmanhsehlaw Sheba siangpahrang nu cu ai ṭhutpi sawhsawh lo i Solomon cu a fim tuk an ti caah ka leh khawh ṭheo lai tiah lamhla pin rak fuh e. Caang hnihnak. Jerusalem ah cun mizul tampi he zihmui a phurmi kalauk hna le sui tampi le lungvar hna he a ra i Solomon sinah a phak tikah a lung chung i a ummi vialte cu a chim dih kha. Ramkhat siangpahrang le siangpahrang van i ton cu mak bak ko. Annih lei lamang cu sui chuahnak bak cu si ko. Zohhmanh a phurhmi tam lai ning hi. Jerusalem ah cun ti zihmui tampi le zihmui a phurmi kalauk hna le sui tampi le lungvar hna he a ra i Solomon sinah a phak tikah a lung chung i a ummi vialte cu a chimh dih. A piatana a harmi hngalh a duhmi Solomon va hal dingah khan laksawng tam tuk ken a hau. Lungvar siseh, sui siseh, zihmui ṭha ṭha siseh, kalauk tam tukin a phurh lawng ah Solomon a ton khawh cu. Vanlawng um rih lo kha chan ah kalauk bakin ken kan an hau. Ni zeizah dah ro lai? Mah cu lawng cun dawh Solomon kha a va hmuh khawh le a va ton khawh le bia a va hal khawh cu. Asinain Jesuh nih zeiti? Seba siangpahrang nu cu keimah nih fimnak ka pekmi Solomon ton dingah caan tampi a pek i laksawng tampi ai phurh i a va ton hnu lawngah bia hal khawh le Solomon nak in a ngan deuhmi nan pawngah ka um le laksawng pek zong hau loin biahal tampi zong hau loin kei kal zong hau loin nan pawngte bak ah ka um le nan ka zum lo le ka sunlawi cia zong nan hngal lo le a hngalmi cu mi van ṭha nan si. Pathian min thang na si seh. Sheba siangpahrang nu nih cun Solomon va tong dingin tam tuk chawva pek hau. Caan pek a hau. Kannih zeitluk mi van ṭha dah kan si. Kan ihnak khan tein khuk bilin Pathian sinah kan harsatnak kan chim khawh. Zei laksawng hmanh pek loin Pathian bia kan ngai kho. Kha mah cu bak cun lungvar hna le a rai Solomon sinah khan a phak tikah a lung chung i a ummi vialte cu a chim dih ti. Solomon nih a biahalnak vialte cu a leh dih. Siangpahrang nih a sullam a chimh khawh lomi, a hngalh lomi zeihmanh a um lo. Sheba siangpahrang nu nih a nunnak i harsatnak a tonmi vialte kha Sheba siangpahrang nu nih Solomon kha a hei hal i Solomon nih a leh khawh lomi le a chimh khawh lomi pakhat hmanh a um lo caah Sheba siangpahrang nu cu a piatana vialte Solomon nih a phisin piak khawh dih caah Sheba siangpahrang nu cu mi thluachuak mi vanṭha si ti. Asinain Solomon nakin a ngan deuhmi Jesuh ka si le ti Jesuh nih nan ka hmu le nan ka theih hi a ka zummi caah cun hihi philh hlah u, mi vanṭha tuk nan si ti. Nan mit nih a hmuhmi keimah Jesuh hi ti. Profet tampi hna le siangpahrang tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh an rak duh i a bia ngaih an rak duh tuk nain an hmuh manh lomi le an theih manh lomi dawh an hmuh hi. Ṭha tuk. Cun Seba siangpahrang nu nih Solomon fimnak vialte le inn a sakmi le a cabuai i rawl le a bawi pawl an ṭhut um ning le an sinum hna nih mi an tuammuaimi hna ning le an hnipuan le an an hraiputu hna le Bawipa inn i a pekchanhmi a khangh thawinak hna kha a hmuh tikah a chungah thlarau a tang ti lo. Amak ve aw. Kan Lai Bible ah a chungah thlarau tang ti lo ti bak ko hi. Zei in dah rak theih? Hna in theih cu. Solomon a lar tuk nak cu biaceih khuakhan pakhat ah nu pahnih nih nau an i cuh nak kong kha si. Tu lio bantukin DNA check ding um rih lo. Cucaah Solomon fim ning khuakhan ning kha ramkip siangpahrang nih an theih cu. Cucaah cun dawma hi pa cu Pathian nih umpi ti an theih le ral ai ka ser sual an ti le an fanu dawhdawh kha an pek le nupi zong cu tam tuk a thong tiang an neih nak si cu. Le mah cu bak cun Seba siangpahrang nu nih a lung chung i biaharsa vialte kha a lung chung i biaharsa vialte kha a hei le a hal dih a leh dih lawng si lo in a ti. Solomon fimnak vialte le ti inn a sakmi le a cabuai i rawl le a bawi pawl an ṭhut umtuning le a sinum hna nih mi an tuambuai hna ning le an hnipuan le an hrai putu hna le Bawipa inn i Solomon nih Pathian biakinn i a pekchanhmi khangh thawinak a tam zia le a tuah ning vialte kha a ti. A hmuh dih tikah cun a ti. Amah lei ah a thlarau a tang ti lo ee. Hmm. Kawl holh in kan chim ahcun a GPO dih kan ti lai cu. Amah lei ah zeihmanh tang ti lo ee. Oh. Minung fa cio cio ko i hi tluk i fim khawh le khuakhan thiam le lairel khawh lairel thiam hi ti. Kan hawipa nih Solomon a fim a fim an tinak hi zeidang pi rak si ka zum lo ti le a zei thlen a zumh cemnak si kan ti le nupi thongkhat a neih khawhmi rem te a chiah khawhmi hna si ko lai ti. Zia kan ti le nu pahnih um ah an rem ti lo me chu ti le. Nu pahnih pathum man i rem ti lo lio ah a nupi le hna za sarih za thum van ṭhen hna i re te khuan khan khawh ning. A rawl einak cabuai hrawnghrang i tuammuaitu hna sal hna an van i biakchawnh ning an hnipuan hruk ei ning biakinn i Solomon i Pathian ca i raithawinak a hei pekmi vialte ka chim ti lai lo. Khuate mi si sala cu eh khuate khuate mi pei ca khuaruah har la te ti awk si. Siangpahrang si cu. Siangpahrang le siangpahrang cio cio a van zoh i aw a hei fim ning le a ruah bak ah hin kha Seba siangpahrang nu kha a thlarau a tang ti lo ee. A thlarau a tang ti lo ti cu dai. Amah lei ah ka fim, ka thiam, ka za, kai hngal ve a tinak vialte kha Solomon fimnak le thil tuah ning nih khan a ei. Nupi thongkhat remte chiah khawh zong cu mak tak ve cu. Kan hawipa le pa chawk a veng zili tuan ve mi siang hmun tiam kan ti le zeidah vawlei cungah na ṭih bik kan ti le ka ṭih bik mi cu ti hleihlak ah nu a ṭhu mi hrik ai zoh mi an hmai kal khi ka ṭih cem kho ti. Ziah hme ma cu cu cakei seh hna na ṭih lo ma kan ti le ah cakei seh na ṭih ding um lo khau khi lo mi seh lo an ti. Cakei seh hna ṭih ding um ti lo kan ram ah cakei hmanh um ti lo ti. A zei ah dah cakei nak cun nu pahnih hrik ai zoh mi hrawnghrang kal cu na ṭih le kan ti le eh nu pahnih hrik ai zoh mi cu hrik an i zoh pa han an zawtnak an van chim le pakhat nih a zawtnak chim le a tui tuk van chim le pakhat nih ai ka maw na chim lio si nan aw ti le van chim ve le mah cu an hmai kan van kal bak ahcun an zawtnak vialte an philh le an hmai kal mi kha khapa kha na thei maw? Pakhat nih thei lo ti le ba a van chim ciamam le an hong pem nak hla rih lo le aw a thei deuh mi nih an chim ning la bang ahcun midang sinah va chim ti hlah lo na man nei le lai tlang an um ngam ti lo an ti cu an ti le nu hmai kal cu ṭih nung tuk ti si lai cu cu i minung thong khat nu ca a har cemmi cu vaihrawm si lai cu Tavuan tu lawng ṭha ve lo cu. Cu chap bai i minung thong khat. Kan hawipa la bang nih a rak hmuh hna le Solomon ṭhutden a rak rawh hi a mawh lo ti. A nupi le lakah khan fapa a neimi paoh nih khan Solomon ṭhutden kha anmah ta ding ah an ruah ti. Inn khaan ah a chiah lum hna le fapa van le pakhat nih oi le pate ṭhang zok zok na pa Solomon ṭhutden ṭhu tut um ti lo khi ti le khat lei nu nih rak theih ve la a fate cu a taw van beng le ai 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 kha nan nih kha ṭhu kho ding nan si lai maw a neh hnu deuh minung nan si kha ti ti cu rem ṭhip ṭhep tein a chiah khawh hna tikah zoh law cucu Seba siangpahrang nu nih a hmuh tikah khan Amah lei ah khan ruah awk zong a thei ti lo i khua van tuah awk zong thei ti lo i a thlarau bak tang ti lo ti. Cu tluk Solomon fim ka ton cu ti. Zeitluk in mi van ṭha dah kan si. Solomon nak a fim deuh mi Jesuh neitu kan si. Hallelujah. Solomon man nih ram khat siangpahrang piatana vialte a phisin piak khawh dih ahcun Jesuh nih hihi philh hlah u. Nan hmai ah dir i nan mit nih a hmuhmi minung tam tuk nih hmuh an duh i theih an duh nain an hmuh khawh lomi a hmutu takaw nan si cu. Ṭha tuk. Caang ruknak. Cu bak cun Seba siangpahrang nu nih cun siangpahrang cu a thawh i ti ka ram chung in na rian ṭuan ning le na fimnak kong kha ka rak theihmi kha biadik a si ko. Sihmanhsehlaw an chimmi cu keimah hrim ka rat i keimah mit hrim in a hmuh hlan ah cun ka zum lo. Cun zohhmanh, a cheu hmanh an rak ka chimh ṭung lo. Na fimnak le na rumnak nih ka rak theihmi bia cu a lonh diam. Seba siangpahrang nu nih hin aw Solomon a rak ton taktak hlan ah hin ah an perh deuh le si ko lai. Cu tluk rumro cun a fim lai lo tiah ruah ve cu. Solomon rumnak an chim ciammam eh ka zum lo. Kanmah sui chuahnak, zihmui chuahnak, kanmah ram hmanh ah cu tluk in kan rum lo ti ko cu. Asinain a hna nih a theihmi lawng umpi loin laksawng tampi keng in a va ton taktak tikah cun zeiti ka ram chungin na rian ṭuan ning le na fimnak kong ka rak theihmi kha biadik a si ko ti. A dik ti. Sihmanhsehlaw an chimmi cu keimah hrin ka rat i keimah mit hrim in a hmuh hlan ah cun ka zum lo. Cun zohhmanh, a cheu hmanh an rak ka chimh ṭung lo. Na fimnak le na rumnak hi ka rak theihmi bia vialte a lot dih hi teh. Mizo nih Mirang i Solomon film an lehmi Mizo le an lehmi kha ka zoh i Mizo hi bia an thiam tuk hi. I fin zia, i thil ti theih zia hi ka lo hria a ti. Amah erawh cu ka mit in a ron hmuh hma chuan ka awih lo a ti. Enteh tunah chuan a dik tak zet a ni. I finna sawitu te hian thusawi an uar tawk lo a nih hi ti a leh le a ṭha ka ti bak. Na fimnak kha hna in an rak ka chimh. Atu cu ka mit bakin ka hmuh tikah cun zeiti na fimnak kong a rak ka chimtu hna kha biachim pei an rak thiam lo tuk hi ti. A zat ceu hmanh an rak chim khawh ṭung lo. Na rumnak a cheu hmanh an chim khawh ṭung lo. Ka rak theihmi vialte kha ka mit in ka hmuh ahcun ka rak theihmi vialte kha na fimnak le na rumnak din a lot dih. Jesuh dawtnak kong le Pathian ṭhatnak kong hi vancungmi nih an phuan, profet nih an phuan, lamkaltu hna nih an phuan. Kannih santlai lo zong nih kan phuan, a cheu hmanh kan phuang kho lo. Mah cu a hmutu le a hngaltu si cu zeitluk mi thluachuak dah kan si. Cucaah Jesuh nih hi philh hlah u, nan hmuhmi le nan theihmi hi minung tam tuk nih hmuh an rak duh an hmuh khawh lomi dawh a si hi ti. Ṭha tuk. Thei nga i kan rak i ruah ve tawnmi hi aw kan theihmi tlawm tuk rih ca si cu. Laimi ramdang ah kalmi hna voikhat ka kalnak ah an ram le an min chim a ṭha lo le bia ṭha ṭha kan chimmi pawl hi cin ken ṭung lo hin mi khua le mi min kan chim i nan cin ken kho tuk le nan va chimh ṭhan hna le ṭha lo. Khrihfa museum piahṭai ah khin nufa hna an kal le luruh nganpi pakhat an rak chiah ti. A pawng ah luruh hmete pakhat an chiah ti. A fanu te nih ka nu khi tluk luruh ngan aho luruh thla si hnga ti le a nu nih a cu maw na theih lo Goliath luruh si Goliath. Oh, Sunday school ah nan cawng lo maw? Goliath luruh si khi ngan tuk khi ti le fanu e cawng e Goliath luruh si ti oh aw ti le a pawng i a hme deuh mi te khi te ti le David ti ruala ti le a hme deuh mi te khi te ti le na hru ning hi a ngakchiat lio luru hme te ti ti. Minung pakhat i luru pahnih neih zong cu phung ti lo cu mu. Ngakchiat lio luru hme te thei ngai phun cun a fanu te nih aw si maw Sunday school kan cawn ning ahcun David si awk si nan ti ti. Thei ngai phun i kan um te kan rak theih lo tuk ko si cu. Solomon a fimnak vialte kha Sheba siangpahrang nu nih a van hmuh taktak tikah cun amah lei ah a thlarau a tang ti lo i hngal le thei ai tinak vialte kha a tlau dih i cu bak cun a bia hi ngai hmanh khuaruahhar sining. Caang riatnak na nupi hna hi an van a va ṭha dah ti kha. Na nupi nan van a va ṭha dah ti cu mah ngen si ko cu. Ram khat siangpahrang nu nih khan dah na nupi na mai yange pawl he na nupi chun pawl hna ti an van a va ṭha dah ti. Ma yange si na van ṭhat ti cang cu ruah cu. Zei ruangah ti kei cu ti na kan a chuak mi na fimnak bia thei dingin na khuakhan lairel ning hmu kho ding hin ke in caan sau tuk rat hau ti laksawng tam tuk van i phur hau ti rili zong van tan pah hau ti sihmanhsehlaw na nupi hna cu ni fatin te man pek hau lo in na ka in a chuakmi fimnak bia na ka in a chuakmi biaceih ning man pek hau lo in hi tluk a fimmi na bia hi na nupi hna nih an theih khawh zungzal caah zeitluk mi van ṭha dah an si ti. Solomon bia a theitu hmanh mi van ṭha an si ahcun Jesuh Khrih bia a thei pengtu le a zumtu hi zeitluk mi van ṭha dah nan si hihi philh hlah u aw tiah Jesuh nih bia kan cahmi a si. Hi na sin um hna nangmah hmai ah a dir zungzal i na fimnak a theimi hna hi an van a va ṭha dah kha. Amah nge lawng si lo hi a nupi le hna bak kha dawh. Cu lawng si lo, a sin um hna le a cabuai ṭhu kan ti lai cu a inn a thiantu hna le a sin um hna na sin um hna hmanh hi an van ṭha tuk ti. Zei ruangah? Na biachimmi na khuakhan na lairel ning vialte cu pei man pek hau lo cun nifatin te an hmuh caah tam tuk fim an i chimh lai cu tam tuk fim an cawn lai cu. Cu lio i Jesuh an pawng ah um ko a biachimmi an zumh lo i a sin i fim an cawn lomi kha daw Jesuh nih Seba siangpahrang nu nih fa lakin tazan cuai te hna lai tinak si cu. Cang kuanak Bawipa na Pathian nangmah chungah lawmhnak a ngei i Israel mi bawi ṭhutdan cungah a ṭhuttertu cu thangṭhat si ko seh ti. Bawipa nih Israel mi cu zungzal in a dawt caah nangmah nih biading le dinnak cu na tuah nakhnga siangpahrang ah an ser tiah a ti. Cun Seba siangpahrang cu sui talent 100 le kha a laksawng tam ding hi sui talent 120 ka chiat ta ma hu no talent bak si sui talent 120 zihmui tampi le lungvar man sung kha a pek. Talent 120 bak. Ka chim le kan hawipa nih eh siapa na van chim le ka van fiang tuk. Sui talent 120 bak Seba siangpahrang nu nih Solomon a phurh ahcun Solomon hi Laimi si a fapa khan sui phurh thang ai sak lai ti. Phurh la cu sui phurh thang mu. Talent ba an van phurh cu. Kan nih kan mini sui hme te nga mu ta ta che ta kan nei mani tu le fai sak lam kan sak tuk lai te a phurh bak a talent bak in a pek bak ko hi fimnak theihnak man bak a pek hi kha zihmui tampi le lungvar man sung kha a pek. Seba siangpahrang nu nih siangpahrang Solomon a pekmi tluk tam hin zihmui a lut ṭhan bal ti lo. To hmanh u. Seba siangpahrang nu nih sui talent kha chia rih. Zihmui man fak pawl Solomon a pekmi a tam tuk ah hin ti. Seba siangpahrang nu nih Solomon a pekmi zihmui zat hi zeitik hmanh ah Solomon chan zongah a lut ṭhan bal ti lo ti ko. A mak taktak. Biahmaiṭhi ka chim kha. Solomon nih caw thongkhat ni thongkhat a thawi kan ti ti. Asinain pek ah Pathian hi tei khawh a si lo le. Pathian nih Solomon a van pek ve taktak ah si zo manu hi. Fimnak a pek, rumnak a pek, minthannak a pek. Ram kim nih an van pek taktak ahcun Pathian hi pek ah tei khawh si lo cu. Asile tang ka van zoh lai. Seba siangpahrang nu nih khazat a pek le Solomon nih zeidah pek ve kan zoh lai. Cu hlei ah hi ram cu hlei ah hi ram sangphawlawng rual Ophir in sui a rak phurtu nih khan Ophir in almut thing tampi le lungvar mansung tampi an rak phurh hna. Solomon kha mu. Cun siangpahrang nih almut thing cu Bawipa inn dohnak tung hna le siangpahrang inn dohnak tung hna le hlasatu hna caah tingtang le ruakkuang hna zongah a ser hna. Cun nihin tiangin cu bantuk almut thing cu a ra bal ti lo i hmuh zong an hmu bal ti lo. Zihmui siseh, sui siseh, lungvar siseh, thing ṭha ṭha vialte kha an van phurh ciammam i siangpahrang inn dohtu Pathian inn sa anmah nih cu bantuk thing dawh le thing ṭha cu atu chan an hmu bal ti lo ti. A dong lo cu hleithumnak. Cun siangpahrang Solomon nih Seba siangpahrang nu cu a duhmi vialte siangpahrang Solomon nih amah siannak in a pekmi hlei ah a halmi vialte zong kha a pek dih. Cucaah amah ram ah khan a sinum hna he khan an tlung ṭhan. Tam tuk a pek ve caah Sheba siangpahrang nu peknak nih Solomon lung a ton i Solomon le siangpahrang le siangpahrang i ton i Solomon zong nih cun mi pekmi lawng a latu rak si zeihmanh pek ve lo cu duh lo te. Cucaah kha ka hal ve ti Sheba siangpahrang nu nih hin a duhmi paoh kha Solomon a hal i Solomon nih hin Sheba siangpahrang nu nih a halmi vialte a pek dih hnu ah Sheba siangpahrang nu kha Solomon nih amah lungtho tein laksawng tampi a pek ti. A ṭha tuk ee. Solomon hmanh i pek ah an tei lo cu. Solomon hmanh pek ah an tei lo ahcun Solomon nak hi a ngan deuhmi Jesuh kan nei. Pathian min thangṭhat siseh. Pek ah kan tei lai lo. A ngaingai ti ahcun kan nih nih Pathian kan pek kan timi khi cu amah nih a kan pek ciami chung in si. David nih zeiti Bawipa kan nih nih kan in pek kan timi cu nangmah nih na kan pekmi chung pei si ko cu ti. Solomon hmanh ramkhat siangpahrang hmanh pek ah an tei lo cu. Cozah hmanh kan tei bal lo cu. Hitin ka chim tawn, kan fian khawh nakhnga. Laitlang ah uanci cho pakhat a rak tlung. A rak tlun tikah ee ti lam tein an rak don, sian rak thah, cawn rak thah kha. Sia le cawn thah le lam in an rak don i rawl hrawmnak an rak tuahpi mi cu laksawng te angki te ma lai khawt ma puan ma zei maw an rak pek le a tam cem ah ting hlei ngan dih ti ko si. A ngai te te cu aw kan tha hna kan timi zong khi tam deuh ei tu cu kan mah dawh kan si ko cu. Le hrut ve lo na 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 cu upa pawl hin tong le kha sia nan ka thah le kai lawm tuk ti le zeidah nan khua nih zeidah nan herh ti ve ko cu te. Electric kan herh kan van ti cu mu. Kan nin i ting hlei nga te kan hei thah le kan hei hal i an van kan pek ve mi cu ting thong man hna pei si cu. Sianginn kan herh e kan ti. Electric kan nei lo e kan ti. Cozah minung hmanh khi dawhawh pek ah tei khawh an si lo cu. Cucaah Solomon zong nih cun a pek ve cia mami Seba siangpahrang nu nih a halmi lawng si lo amah lungtho tein a pek chih ti. Ṭha tuk e. Solomon nak in a fim deuhmi Jesuh kan nei le Jesuh nih nan lung pem u a ti. Pathian pek ah kan tei lai lo. A ngaingai te tiah cun kan halmi lawng Pathian nih kan pe sel tlawm tuk te. Kan hal lo tiang an kan pek. Voi dal bang ahcun thli kan dawp khomi sullam hi kan theih ṭung lo. Covid Covid hnu hin pei oxygen te hna man fak kan theih cio ko cu. Cucaah Jesuh nih zeiti? Nan herh taktak mi cu nan halmi lawng si hlah. Nan hal hlan in nan hal lomi tiang nan pa nih theih ti. Cucaah na hi philh hlah u aw, nan hmuhmi le nan theihmi hi minung tam tuk nih hmuh an duh i theih an duh ve mi nain an hmuh khawh lomi dawh si cu. Donghnak bik cu tikah cun ti kha Siangpahrang Solomon nih amah siannak in a pek hlei ah a halmi vialte zong kha a pek dih. Cucaah amah ram ah khan a sinum hna he khan an tlung ṭhan. Sheba siangpahrang nu thluachuak a si tuknak cu sui ai phurh, lungvar ai phurh, thing ai phurh, zihmui ai phurh. Solomon a pek. A nunnak i hngalh a duhmi biaharsa vialte Solomon a hal dih. Solomon nih a chim i khuakhan ding, lairel ding, biaceih ding a rak chim dih i fimnak tampi ai tlun chih pinah Solomon nih laksawng a pek ve ciammam i tuanbia le bang ahcun nau a pawi ti si le fa nei ti si le Bible i um si lo le mu. Cucaah cun tam tuk Solomon nih a pek chih tikah khan fimnak he laksawng he kir ṭhan ti. Solomon a tongtu Seba siangpahrang nu hmanh Jesuh nih mi thluachuak le mi van ṭha si ti. Jesuh nih ti hi philh hlah u. Solomon nak in a ngan deuhmi, Jerusalem biakinn nak in a ngan deuhmi, profet nak in a ngan deuhmi, David siangpahrang nak ngan deuhmi, Solomon nak in a ngan deuhmi nan sinah ka um hi a thei i a zum i a cohlangtu nan si ahcun mi thluachuak nan si. Hi tluk i a sunglawimi Khrih a neitu kan si philh hna hlah u si ti kha Jesuh nih kan philh lo dingah pakhat a kan cahmi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Zeizong vialte nakin a sunglawi bik mi zungzal nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak sual pennak chungin Pathian pennak ah muihnak chungin tleunak chungah thihnak in nunnak ah kan luh ṭhan i va nun neitu kan si khawhnak hnga ding caah kan nunnak ui lo na kan kham i kan tlanh ṭhan tu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih ah kan co cangmi ngaihthiamnak vancungmi kan sinak Pathian fa kan si ṭhannak vialte kan hngalh khawhnak hnga biatak a kan cawnpiak i kan thazaang a der caan ah thazaang kan ṭhawnter i fim a kan chim zungzal tu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu nihin ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.